Ил Дархан Егор Борисов Российскай Федерация Общественнай палататын чилиэттэрин кытта көрүстэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күннэргэ Дьокуускайга Сообщество норуот көҕүлээһинин төрдүс форума ыытылынна. Бу тэрээһини дойду Общественнай палатата тэрийдэ. Форум сүрүн сылынан миэстэлэргэ гражданскай уопсастыба туругун кэтээн көрүү уонна дойду президенигэр анаммыт туһаайыы сурукка нэһилиэнньэттэн этиилэри хомуйуу буолар. Ил Дархан бу көрсүһүүгэ Саха сиригэр нэһилиэнньэ көҕүн көтөҕүү, ордук тыа сиригэр барыахтааҕын бэлиэтээтэ. Манна кини 2013 сыллаахха Тиксиигэ хочуолунай алдьаныытын түгэнигэр нэһилиэнньэ общественнай сэбиэттэринэн үлэ хаамыытын бэйэтин хонтуруолугар ылбытын холобурга аҕалла. Маныаха общественнай сэбиэт кыттыылаахтара республика салалтата общественнай бары көҕүлээһини өйүүрүн бэлиэтээтилэр, чуолаан чөл олоҕу тарҕатыыга, аһыы утаҕы атыылааһын сокуоннарыгар регион ураты көрүүтүн сыаналаатылар. Итиэннэ Уһук Хоту ыраах сытар улуустарга общественнай түмсүүлэр төрүттэниилэрин өйөөн юридическай көмө тиийиитигэр кыах баарынан көмөлөһөргө ыҥырдылар. Саха сирин Арктикатын уонна хотугу оройуоннарын 2020 сылга диэри социально-экономическай сайдыыларын тосхолоро бигэргэннэ. Бүгүн республика Арктика боппуруоһугар департамент коллегията ыытылынна, программа үбүлээһинэ 5 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Мантан улахан аҥара федеральнай уонна республика хааһынатыттан киирэр үп. Мунньах кыттыылаахтара бэлиэтээбиттэринэн, бүгүҥҥү күҥҥэ ордук сытыытык табаһыттар хамнастарын туһунан боппуруос турар. Ол курдук быйыл хамнаһы сүүрбэ тыһыынчаҕа тириэрдэр туһунан анал дьаһал ылыллыбыта. Республика көрөр харчытыттан сэргэ муниципалитет уонна хаһаайыстыба эбэн табаһыт хамнаһа аччаабыта сүүрбэ тыһыынчаҕа тэҥнэһиэхтээҕэ. Бу күҥҥэ сэттэ улууска бу дьаһал туолбата. Дьокуускайдааҕы гидрометеорология управлениетын иһитиннэриитинэн от ыйын үһүс-бэһис күннэригэр республика кэккэ улуустарыгар баһаар тахсар куттала үөскүөн сөп. Ол курдук үрдүкү төрдүс кылаастаах ойуур баһаара буолар түгэннэрэ Орто Халыма уонна Үөһэ Халыма улуустарыгар бэлиэтэниэн сөп. Бу күннэргэ чуолаан Орто Халыма оройуонугар хаһааҥҥы да дьыллардааҕар куйаас, кураан күннэр тураллар, салгын температурата 30 кыраадыска тиийдэ. Онуоха эбии бу күннэргэ ардаҕа суох кураанах этиҥ түһэн, түөрт ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Бүгүн быыһыыр-көрдүүр сулууспа байыастара Ружникова учаастакка уот турбут сиригэр көмөҕө айаннаатылар. Ол учаастакка биир ыал олороро биллэр. Үөһэнэн кэтээн көрүү оҥоһуллуоҕа, оччотугар чопчу уот ханна турбута биллэн миэрэ ылыллыаҕа. Облеттан көрөн, истэн ханнык баһаар бэйэтинэн тохтуон сөптөөҕүн, ханнык баһаарга дьон мобилизациялаан тохтоторбутун ол үлэни ыытыахтаахпыт билигин. Билигин сирэҕэ үөскээтэ диэтэххэ бу участоктар, өрүскэ турар участоктар билигин дьоннор балыксыттар олорор сирдэрэ чугаһаата. Туһаайылаах министерстволарга охрана природы онно биһиги биир охраняемый зоналаахпыт. Парк бар, охраняемый парк, онно ОПТ, онно эмиэ көрүөхтээхпит ол территориятын өрүс кырдыгар эмиэ умайа турар икки сиринэн. Ол иһин итиннэ эмиэ суруктары ыытаммыт бииргэ хайда үлэлиэн бу баһаары умуларабытын быһаарсыахтаахпыт. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ төрдүс төгүлүн бааһынай хаһаайыстыбанан саҥа дьарыктанааччыларга уонна фермер ыалларга хаһаайыстыбаны сайыннарыыга диэн грант биэриэҕэ. Граны 77 саҥа саҕалаан эрэр фермергэ уонна сүүрбэ дьиэ кэргэн хаһаайыстыбатыгар аныахтара. Холобура, саҥа саҕалыыр фермердэргэ федеральнай үбүлээһин кээмэйэ 158 мөлүйүөн солкуобайга тэҥ, манна эбии республика бюджетыттан 90 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, грант биэрээһиҥҥэ Саха сирэ көрүллэр үп кээмэйинэн дойдуга үһүс миэстэҕэ сылдьар. 1997 сыллаахха тэриллибит үс сүүстэн тахса сүөһүлээх Кэбээйи улууһуттан Ворошилов бааһынай хаһаайыстыба сылын ахсын граны ылыы сүүмэрдээһинигэр кыттар. Былырыын 2014 сылга семейнэй фермаҕа гран ылбытым. Сүүс төбөҕө хотон тутта сылдьабын. Уонна манна уолум эмиэ Левин Егор Егорович начинающий фермергэ эмиэ гран ылбыта. Эмиэ сылга тыылаһан эмиэ бааһынай хаһаайыстыба буолан эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьар. Бу быйыл үүппүт хачыта 30 соккуобай буолла. Биһиэхэ бу улахан көмө. Уонна уопсайынан бу кэлиҥҥи сылларга тыа хаһаайыстыбатыгар элбэх өйөбүл, өйөөһүн баар. Онон биһиги олус үөрэбит, өссө даҕаны үлэлиэхпит. Онтон үлэлииргэ-хамсыырга үчүгэй көмө баар буоллаҕына. Бүгүн Россияҕа суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктара. От ыйын үһүс күнүгэр 1936 сыллаахха дойдуга бастакы сэттэ салаалаах инспекция арыллыбыта. Ити кэнниттэн транспорт ахсаана элбээн истэҕин аайы суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын үлэтэ кэҥээн, дойду бары регионнарыгар анал чаастар үлэлээн саҕалаабыттара. Госавтоинспекция үлэһиттэрэ профессиональнай бырааһынньыктарын 2009 сылтан бэлиэтиир буолбуттара. Бу күн үгэһинэн бастыҥ көрдөрүүлээх биир идэлээхтэри чиэстииллэр. Бүгүн Дьокуускайга эмиэ ГИБДД сотрудниктарын эҕэрдэлээн наҕараадалаатылар. Биһи идэбит празднига буола турар бүгүн 3 июля. Оттон бу иһин биир төһө даҕаны бырааһынньык буола турарын быһыытынан иһин биир биһиги суолга куттал суох буоллун диэммит иһин биир үлэлии сылдьабыт. Долгун 2015 акция сүнньүнэн Дьокуускайдааҕы оҕо балыыһатын специалистара Тааттаҕа икки күн үлэлээтилэр. Анал идэлээхтэр улууска тиийбит түгэннэрин мүччү туппакка, үгүс төрөппүт оҕотун көрдөрөн быраас сүбэтин ылла. Хара сарсыардаттан балыыһа оҕонон толору, төрөппүттэр эрдэттэн истиһэн, суруттаран оҕолорун туругун көрдөрө кэлбиттэр. Бастакы күн отуттан тахса оҕо кэлэн ааспыт буоллаҕына, иккис күн биэһинчэ баҕалаах суруттарбыт. Быраас Лаура Голикова оҕону сыныйа көрөн, ийэ кэпсээнин истэн баран эмтэнэргэ сүбэлэри биэрэр. Аты оҕолор элбэхтэр, оҕолор дэлби истэрэ ыалдьар эбит. Ну астар ас өттүттэн хүбэй ама биэрдибит, уонна запордуур игин оҕолор наһаа элбэхтэр. Олору кытта эмиэ кэпсэттибит, эмиэ анаатыбыт. Оҕо бырааһыгар эмиэ балачча уочараттаах, биллэн турар дьиэттэн ырааппакка, күнү-дьылы бараабакка кэлэн биэрбит быраастарга көрдөрөр, төрөппүккэ хайа да өттүттэн табыгастаах бөҕө буоллаҕа. Кыра дьиэ атын хайаарбыт билигин хайта буолбутун биллэрэрбит. Хылга биирдэ бэтэр иккитейин кэлэн көрүөхтэн наада. Би куоракка барар, конечно, ыарахан бөҕүллаады. Педиатрга көрдөрүү оҕо сүрэҕин тэбиитин, тыынар күүһүн түһэрииттэн саҕаланар. Маны барытын компьютерга киллэрэн, анал программанан оҕо туругун быһаараллар. Оҕо хаанын холестерин, сахар экспресс анализ оҥоробут, сүрэҕин көрөбүт, тыҥатын сайдыытын көрөбүт, уонна физическое развитиетын көрөбүт. Фактор риска диэн холобур булабыт. Бу оҕо кэлин улааттаҕына тугунан ыалдьан сөбүй, ыалдьыман сөбүй, онно онтукайын бу эрдэттэн эрдэ буламмыт профилактика аныыбыт. Индивидуальный план хас биирдии оҕоҕо биэрэбит. Эмчиттэргэ көмүс чыычаахтарын көрдөрбүт төрөппүттэр махталлара улахан. Инникитин даҕаны тиһигин быспакка кэлэ туруохтара этэ диэн баҕа санааларын тиэрдэллэр. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн айылҕа харыстабылын министиэристибэтин коллегията Өлүөнэ өрүс экологическай туругар анаммыт мунньаҕы ыытта. Манна тустаах тэрилтэ, хонтуруоллуур органнар салайааччыларын тэҥэ общественность представителлэрэ кытыннылар. Мунньахха этиллибитинэн, өрүс экологиятыгар сүрүн кэһиилэринэн туттуллубут кирдээх ууну кутуу, кыһыҥҥы да, сайыҥҥы да кэмҥэ ньиэп бородууктатын тохтуута, ону тэҥэ ордук тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ууну талбытынан туһаныы буолар. Онтон Өлүөнэ эбэни харыстыыр сыалтан аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир ууну ыраастыыр тутуулар наадалара ыйылынна. Промышленнай тэрилтэлэр бүтүннүүтэ очистной сооружениелары үлэлиир, ол гынан баран кинилэр туохтара степень очистки ууларын киэнэ буоллаҕына били нормативнай туохтарга кыайан тиийбэт. Кыра онтон ити биһи улуустарбыт кииннэригэр буолла водоочистной сооружение диэн үгүстэригэр суох. Онон үгүс улуустар ол иһэр туттар уулара хаачыстыбата мөлтөх диэххэ. Өлүөнэ өрүс күнүн бэлиэтээһин тэрээһиннэригэр сөп түбэһиннэрэн экстремал харбааччылар 5 километр уһуҥҥа күрэхтэстилэр. Маяк арыыттан Кангалаас тоҕойугар диэри харбааһыҥҥа 5 киһи, 2 кыыс уонна үс эр киһи кытынна. Күрэхтэһии условията барыларыгар тэҥ буолла. Уу температурата 17 градус этэ, онон кыргыттар күрэхтэһиини түмүктээбэккэ эрэ биэтэктэн туруурга күһэлиннилэр. Онтон кытылга бастакынан ааттаах-суоллаах харбааччы Григорий Прокопчук тиийэн кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Сылын ахсын Дьокуускай куорат барар оройуоннарыгар былааннаах ырааһырдыы үлэтэ барар. Сайыҥҥы кэмҥэ ордук киртийэр миэстэнэн дьон үгүстүк тоҕуоруһар сирэ 202 микрорайон биэрэгэ буолар. Онон бүгүн буолбут ырааһырдыы акцията үгэс курдук бу оройуонтан саҕаланна. Сиһилии бу туһунан Саргылаана Федорова кэпсиир. Чэгиэн буолуу тулалыыр эйгэҕэ харыстабыллаах сыһыантан саҕаланар. Ол курдук бүгүн Өлүөнэ өрүс күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Ыраас кытыл диэн экологическай акция ыытылынна. Тойон дьоннор барылара манна сайын буолла да барылара сынньана кэлэллэр. Өлүөн, конечно, бу кытылбыт таһыгын биэрэхпит таһын наһаа киттитэллэр. Сайын буолан кэмигэр хараллыбатах мал-сал, мээнэ быраҕыллыбыт бөх-сыыс үксүүр. Онон бүгүҥҥү акция тулалыыр эйгэни харыстааһыҥҥа, чөлүгэр түһэрэргэ туһуланар. Бу акцияҕа устудьуоннар тутар этэрээттэрэ, Губинскай уокурук түмсүүлэрэ, тэрилтэлэрэ кыттыыны ыллылар. Оҕолоргутун үөрэтин бу биһиги биэрэхпит Ленабыт кытылын баһаалыста киттитимэн, мусоргытын мээнэ бараҕыман диэхпин баҕарабын. Кыра кыра саастарыттан оҕолоргутун баһаалыста үөрэтин диэммин. Маннык акция сылга хаста да ыытыллар. Куорат атын уокуруктарыгар эмиэ ырааһырыы үлэтэ күн ахсын күргүөмнээхтик барар. Үлэһиттэр бэрчээкки кэтэн, мөһөөччүк ылан бөҕү-сыыһы хомуйбутунан бараллар. Үлэ ордук көхтөөх кыттааччылара устудьуоннар тутар этэрээттэрэ буолар. Аны биһиэхэ эмиэ маннык ыарахан буолар. Онтон иһин биир хомуйарга уу кытыытыгар барда хайаан мунньустан хаалар. Аны атын тэһэ кыайарбытынан, тэһэ кыалларбытынан бары боецтарбытын кытары хомуйа сатыыбыт. Үгэс буолбут ырааһырдыы үлэтэ Өлүөнэ өрүскэ бөх түһүүтүн аҕыйатар, айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыан олохтуур. Ол эрэн, ырааһырдыы үлэтэ кэмиттэн эрэ буолбакка, киһи сөпкө дьаһаныытыттан, тус культуратыттан эмиэ улахан тутулуктаах. Саргылаана Федорова, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу чаастааҕы сахалы сонуммут итинник, билигин нуччалыы биэриини Павел Танин ыытыаҕа. Чэгиэн буолун, көрсүөххэ диэри.